bienvenidos a mi canal. Yo soy Marisol y estoy muy contenta de que hoy estén aquí conmigo porque les quiero compartir una receta que les va a ayudar a todas aquellas personitas que se sientan mal, que tengan tos, gripa, el cuerpo cortado. A nadie nos gusta sentirnos de esa manera y es muy feo el estar tomando medicamentos y a la larga te hacen daño, se te intoxica el hígado, te causan efectos secundarios. Entonces yo te traigo una receta para esos síntomas, para curar tu cuerpo, para ayudarlo a que se restaure, para ayudar a sus defensas, a levantarse. Y bueno, pues ya, mucho hablar, así que vamos con la receta. Vamos a preparar un tecito para curarnos. Necesitaremos de 1 a 2 dientes de ajo grandes. El ajo es un antiséptico excepcional y un antibiótico poderoso. El ajo contiene un compuesto llamado lisina, el cual tiene potentes propiedades medicinales. También es alto en antioxidantes. Utilizaremos media cebolla cortada en trozos y de preferencia que tu cebolla sea morada, ya que esta tiene más alto contenido en antioxidantes y azufre. El contenido de vitamina A, C y los compuestos del azufre y la gran cantidad de flavonoides, como los anticianinas y la queratina, hacen que la cebolla sea un poderoso antioxidante. Estos ayudan a contrarrestar problemas respiratorios. También utilizaremos un pedazo de jengibre de aproximadamente 4 centímetros cortado en trozos. El jengibre es un poderoso antiinflamatorio, contrarresta el envejecimiento celular, ayuda contra las migrañas, también eleva el sistema inmunológico. Vamos a poner 2 tazas de agua en una ollita y cuando este comience a hervir, ponemos todos los ingredientes, tapamos y dejamos hervir durante 10 minutos. Una vez que ya haya comenzado a hervir, dejamos durante 2 minutos más hirviendo y apagamos, retiramos del fuego y dejamos 5 minutos para que este se concentre más. Una vez listo lo vamos a servir a nuestra taza y le agregaremos de medio a un limón entero grande, y esto es importante porque el limón contiene un alto contenido de vitamina C. También le puedes agregar una cucharadita de miel de agave o néctar de coco. Este té también lo puedes tomar aunque no estés enfermo, ya que eleva el sistema inmunológico. Bueno, espero que hagas esta receta con las personas que lo necesiten, que la compartas y vas a ver que realmente funciona. Una anécdota que yo tengo sobre este té es que yo recuerdo que hace años a mí me pegó una tos muy fuerte, que realmente me dolía el pecho, me costaba mucho respirar. Recuerdo que una noche no pude dormir y estaba vomitando, entonces yo estaba tomando medicina de la que me recetó el doctor y a mí no me sirvió, cada vez me ponía peor. Y con este té, te lo juro que se me quitó, me sentí mucho mejor. Algo que te recomiendo es que lo tomes lo más calentito que puedas, varias veces al día, y vas a ver cómo te vas a sentir mejor. Eso a mí me ayudó muchísimo y fui sacando todo lo malo que tenía, y hasta la fecha me ha servido, me ha funcionado, lo he compartido con las personas cuando ellos se sienten mal conmigo, cuando se me ha puesto enfermo y no uso medicamentos. Espero que a ti te sirva y realmente la compartas con alguien que la necesite. Mientras tanto yo me quedo a tomarme mi tecito. Por favor, comparte este video, dale like, suscríbete y dale click a la campanita para que te lleguen notificaciones si quieres ver más videos como este. Nos vemos, hasta la próxima. Hola corazones de melones, bienvenidos. Yo soy Marisol y los quiero mucho. Les mando corazones veganos, besotes veganos y mucha vibra, mucho amor y bendiciones. Que todo se les cumpla. Bye. What we do here is go back.